4 kwietnia wspominamy świętego Benedykta Massari, zakonnika. Benedykt urodził się w 1526 roku w San Fratello koło Meziny na Sycylii w rodzinie chrześcijańskiej. Jego rodzice byli potomkami afrykańskich niewolników. Od dziecka pasał bydło swojego właściciela i jako dziecku nadano mu prawa człowieka wolnego. Już wtedy uważany był za świętego, a równocześnie wiele cierpiał z powodu swojego pochodzenia, z powodu koloru skóry. Cechowała go pogoda ducha, pracowitość, pobożność i pokora. W wieku 21 lat rozpoczął życie pustelnicze wśród pustelników żyjących na górze Monte Pellegrino w pobliżu Palermo. Po 22 latach, gdy papież Pius IV rozwiązał tę formę życia konsekrowanego, wstąpił do zakonu braci mniejszych, franciszkanów w Palermo, stolicy Sycylii. We wspólnocie zakonnej powierzono mu posługę kucharza. Cechowała go wielka pokora i ufność w Bożą opatrzność. Swoje obowiązki wykonywał z niezwykłą miłością i poświęceniem. Już wtedy uważano, że ma dar czynienia cudów, zwłaszcza uzdrawiania. Wspólnota wybrała go na swojego przełożonego. Później przez kilka lat był mistrzem nowicjatu, czyli przygotowywał młodych ludzi do życia zakonnego. Na starość wrócił jednak do pracy w kuchni. Choć nie umiał czytać ani pisać, przychodzili do niego po radę kapłani, współbracia, a także osoby pełniące ważne funkcje w życiu społecznym. Ceniona była jego roztropność, mądrość i dobroć. Gdy ludzie chwalili jego cnoty, on jeszcze więcej się modlił, pościł, umartwiał i usuwał w cień. Zmarł w opinii świętości 4 kwietnia 1589 roku. Jego kult rozszerzył się z Sycylii na całe Włochy, Hiszpanię oraz resztę Europy, a nawet Amerykę Południową, gdzie stał się patronem czarnoskórej ludności. Jest również patronem Palermo i San Fratello. Beatyfikował go Benedykt XIV w 1743 roku, a kanonizował papież Pius VII 24 maja 1807 roku. Módlmy się. Boże, Ty powołałeś świętego Benedykta do szukania na tym świecie Twojego Królestwa przez dążenie do doskonałej miłości. Spraw, abyśmy wsparci jego modlitwami w radości ducha coraz więcej Ciebie miłowali przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże, módl się za nami, bądź nam miły.